بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан жамагӀат гьабун какде вачӀин тезеги, гьединго рузманалъул какде вачӀин теялъеги ругел гӀузрабазул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго, нехеца цебесеб дарсида цӀалана рузманалъул какде вачӀин теялъеги, гьединго жамагӀат гьабун какде вачӀин теялъеги бугеб гӀузру бугин абун, цӀад байи жинца ретӀел биччизабулеб бугонани, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул кьучӀаб хӀадис букӀиналъе гӀоло, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас амру абунила, рокъоб как байин абун цӀад балеб къоялъ, гьеб цӀадалъе жинца хьитазул гъоркьа рахъал биччизеги гьабула букӀинчӀеб. Амма гъоб цӀадалъ ретӀел биччизе гьабулеб гьечӀонани, гьеб мехалъ гӀузру букӀунарин абун нехеца цӀалана жамагӀат гьабун какде вачӀин теялъе. Амма доб тӀохтӀасоркье доб хел каплаби жал тӀинкӀулел ругонани, гьеб мехалъги гӀузру букӀунин абун, дохъ гъоб ретӀел биччизабичӀонигицин щегорехи доба нажасаб жо бергьараб букӀиналъе гӀологи, гьединго ракӀ къалеб жо гъоб нухаб бергьараб букӀиналъе гӀологи, гьединго нехеца цӀалана хӀащги гӀузруялдасан бугин абун, жамагӀат гьабун какде вачӀин теялъе, ретӀел чурукабиялдаса жив божун гьечӀонанани, яги хӀетӀе хъущтӀиялдаса жив божун гьечӀонани, гьединго кутакалдасан бухӀи бугонани, гьебги жамагӀат гьабун какде вачӀин теялъе ругел гӀузрабаздасан бугин абун, гьединго кутакаб цӀорейги, кутакаб бецӀлъиги сардихъ, гьединго рогьалил гӀужалъ, гьединго кутакаб унти буго, унти букӀингун цадахъ жамагӀат гьабун какде вачӀине захӀмалъулеб. Дагьаб бетӀерунти нехеца абуна, жамагӀат гьабун какде вачӀин теялъе гӀузрулъун букӀунарин абун. Гьединго нехеца цӀалана жамагӀат гьабун какде вачӀин теялъе гӀузрулъун доб какичури биххи тӀад бергьани, гьебги гӀузру бугин абун. Доб какичури биххи тӀад бергьун какида жаниб фаризаяб какихъ тӀаде бачӀанани, гьесие гьеб къотӀизабизеги бегьуларин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: وفقد لباس لائق به وإن وجد ساتر العورة, гьединго жамагӀат гьабун какде вачӀин теялъеги, гьединго рузманалъул какде вачӀин теялъеги ругел гӀузрабаздасан бугила гъосда рекъараб ретӀел жинда батунгутӀи, гӀаврат бахчулеб гӀансеб ретӀел жинда батананигицин, гъосда рекъараб ретӀел батулеб гьечӀонани, гьеб мехалъги жамагӀат гьабун какде вачӀин теялъеги, гьединго рузманалъул какде вачӀин теялъеги гьеб гӀузру бугила. وسير رفقة لمريد سفر مباح وإن أمن لمشقة استيحاشه. Гьединго жамагӀат гьабун какде вачӀин теялъеги, рузманалъул какде вачӀин теялъеги ругел гӀузрабаздасан бугила жиндир гьалмагъзаби унел ругонани, сафар гьабизе бокьарав чиясе, хӀалалаб сафар жинца гьабулаго, гъосул гьудул гьалмагъзаби жал унел ругонани, ав жамагӀат гьабун какде ани, гьеб мехалъги гьесие гӀузру буго жамагӀат гьабун какде вачӀин жинца теялъе. Амма гъоб сафар хӀалалаб сафар букӀине кколела. Жив божананигицин, жиндирго нафсалда, гьединго жиндирго боцӀиялда гьединан жив божарав вугонигицин, гъосие гӀузру бугела жамагӀат гьабун какде вачӀин тезе. Щегорехи, доб сафаралде жив вахъиналдалъун живго цохӀо вугонани, дов живго цохӀо вукӀин гъосие захӀматаб букӀунеб букӀиналъе гӀоло, гьединан гьудул гьалмагъзаби унел ругонани, ав жамагӀат гьабун какде вачӀиналдалъун, гьеб мехалъги гьесие гӀузру бугела жинца жамагӀат гьабун какде вачӀин тезе. وخوف ظالم على معصوم من عرض أو نفس أو مال. Гьединго жамагӀат гьабун какде вачӀин теялъеги, рузманалъул какде вачӀин теялъеги гӀузрабаздасан бугила зулмучиясдаса жив хӀинкъулев вугонани, ЦӀунарав чиясда цӀунарав чиясул боцӀиялъе яги гъосие зарал гьабилин абун дов хӀинкъулев вугонани, цӀунарав чи щивин абунанани, гьев хъвалев вуго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, хӀарбияв горев, ай нехеде данде вагъулев кафурчи горев, гьединго бусурманав вукӀун хадув кафурлъарав горев, гьединго чӀимхаца жив чӀвазе вихьизавурав зиначи горев, гьединго жинца бокьун гӀузруги гьечӀогун как тарав чи горев, гьев чи жив ватананани, гьесиеги гӀузру букӀуна жамагӀат гьабун какде вачӀин жинца тезе, жиндир честь къартӀалда жив хӀинкъулев вугонани гъов зулмучияс, жинда мисалалъе босун, зиначи абун рогьо балеб бугонани жамагӀат гьабун какде вачӀиналдалъун, гъосие ургъел букӀунаревлъидал щиб жо жинца абунаниги зулмучиясе. Гьединан честь къартӀалдай гъос зулму гьабулеб бугонани, яги гъос асул нафсалъе зулму гьабулеб бугонани, яги асул боцӀиялъе зулму гьабулеб бугонани, гьесдаса хӀинкъиялъе гӀоло жамагӀат гьабун какде вачӀин тезе гӀузру бугила гьеб. وخوف من حبس غريم معسر, гьединго жамагӀат гьабун как базе вачӀин теялъеги, гьединго рузманалъул какде вачӀин теялъеги гӀузрабаздасан бугила жив хӀинкъи, мискинав вукӀун налъи жинца тӀобазе кколев чияс жив жанив тӀамизе гурин абун. Гьединан хӀинкъанани, гьебги гӀузру бугила жамагӀат гьабун какде вачӀин теялъеги, гьединго рузманалъул какде вачӀин теялъеги. وحضور مريض وإن لم يكن نحو قريب بلا متعهد له. Гьединго жамагӀат гьабун какде вачӀин теялъеги, рузманалъул какде вачӀин теялъеги ругел гӀузрабаздасан бугила унтарав чиясухъе жив вачӀин. Дов унтарав чи асул гӀагарав гьечӀонанигицин, амма дов унтарав чиясеги гьечӀонани, жинца гъосие хъулухъ гьабизе тӀаде босарав чи. Хъулухъ гьабулев чи гьечӀо унтарав чиясе, досие хъулухъ гьабизе абун досде тӀаде ананани, гӀагаравги жив гьечӀонани, гьеб мехалъги гӀузру бугила рузманалъул какде вачӀин теялъеги, гьединго жамагӀат гьабун какде вачӀин теялъеги. أو كان نحو قريب محتضرا أو لم يكن محتضرا لكن يأنس به. Гьединго жамагӀат гьабун какде вачӀин теялъеги, гьединго рузманалъул какде вачӀин теялъеги ругел гӀузрабаздасан буго, дов унтарав чи вуго асул гӀагарав чи, амма жинде тӀаде хвалил унти бачӀарав, дир вугонани гӀагарав чи унтарав, жинде тӀаде хвалил унти бачӀарав, яги хвалил унти жинде тӀаде бачӀун гьечӀо, киниги дов дир гӀагарав унтарав чиясул ракӀ гъолеб бугонани дун тӀаде вачӀиналдалъун, гьеб мехалъги гӀузру бугила жамагӀат гьабун какде вачӀин теялъеги, гьединго рузманалъул какде вачӀин тезеги. وغلبة نعاس عند انتظاره للجماعة. Гьединго жамагӀат гьабун какде вачӀин теялъе ругел гӀузрабаздасан бугила, гьединго рузманалъул какде вачӀин теялъеги, свади жинде тӀаде бергьунеб бугонани жив жамагӀаталъухъ балагьун чӀеялдалъун. Дун жамагӀаталъухъ балагьун чӀеялдалъун свадари диде тӀад бергьунеб бугонани, дида гъоб нахъе чӀваялдаса гӀажизавги вугонани, бажарулеб гьечӀонани, гъоб свади букӀа тӀад бергьараб макьу букӀа, гьеб нахъе чӀвазе диде кӀоларги бугонани, гьебги дие гӀузру бугила жамагӀат гьабун какде вачӀин теялъеги, гьединго рузманалъул какде вачӀин теялъеги. وشدة جوع وعطش, гьединго жамагӀат гьабун какде вачӀин теялъеги, рузманалъул какде вачӀин теялъеги ругел гӀузрабаздасан кколила кутакалдасан вакъиги, гьединго кутакалдасан къечейги. Кутакалда вакъун вугонани дун яги къечон вугонани, гьебги гӀузру бугила рузманалъул какде вачӀин теялъеги, гьединго жамагӀат гьабун какде вачӀин теялъеги. وعمى حيث لم يجد قائدا بأجرة المثل وإن أحسن المشي بالعصا. Гьединго жамагӀат гьабун какде вачӀин теялъеги, Рузманалъул какде вачӀин теялъеги ругел гӀузрабаздасан бугила бецлъи жиндир бугонани, бецав вугонани ав, гьеб куцалда жинда жив жамагӀат гьабун какде вачунев чи, хадув цӀалев чи ватулевги гьечӀонани, гъоб росулъ гӀадат бихьараб мухь гӀарацги кьун, росулъ гӀадат бихьараб мухь, ужра гӀарацги кьун, дун бецав вугонани, гъодинан дун жамагӀат гьабун какде вачунев чи дид ватичӀонани, гьебги гӀузру бугила жамагӀат гьабун какде вачӀин теялъеги, гьединго рузманалъул какде вачӀин теялъеги. Дов бецав чияс вихьин лъикӀ берцин гьабунанигицин, гӀансаялдалъун гъосда кӀолеб бугонанигицин жив жамагӀат гьабун какде вачӀине, гъосие всё равноги гӀузру бугила жинца жамагӀат гьабун какде вачӀин тезеги, гьединго рузманалъул какде вачӀин тезеги. Щегорехи, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гъосие тӀаде бачӀине бегьулела, гъов ккезе бегьулела, додинан гӀансаялдалъун жив жамагӀат гьабун какде вачӀиналдалъун цо ямаялда жаниве ккезе рес бугела гъов, гъолдалъун гъосие заралги ккезе рес бугела. Эхиялъул гъодинан гӀансаялдалъун жинца вихьин лъикӀ абулеб бугонигицин, гъов бецасда ватулев гьечӀонани, росулъ гӀадат бихьараб мухьги кьун, гӀарацги кьун жив гъове вачунев чи, гьеб мехалъ гьесие гӀузру бугила жамагӀат гьабун какде вачӀин теги, гьединго рузманалъул какде вачӀин теялъеги. تنبيه: إن هذه الأعذار تمنع كراهة تركها حيث سنت وإثمها حيث وجبت. КантӀизарейила нехеца рехсон арал гӀузраби, доб жамагӀат гьабун какде вачӀин теялъеги, гьединго рузманалъул какде вачӀин теялъеги жал ругел, гьеле гьел гӀузрабаца нахъе чӀвалела гъоб жамагӀат гьабун какде вачӀин теялъул карагьатаб букӀин гьелъ нахъе чӀвалела. Гъосаса карагьалъи тӀаса унила гъоб жамагӀат гьабун как байи суннатаб бугин абулеб рагӀиялда рекъон. ЦӀакъго суннатаб бугин абулеб рагӀиялда рекъон, гьагъал нехеца рехсарал гӀузрабазул цо гӀузру бугонани, гъосие гъоб карагьалъи нахъе чӀвалела гъолъ гъоб гӀузрабаца. Амма гъоб жамагӀат гьабун как байи тӀадаб бугин абулеб рагӀиялда рекъон, гъол гӀузрабаца гъолъул гъоб жамагӀат гьабун как байи теялъул мунагьги нахъе чӀвалела. ولا تحصل فضيلة الجماعة كما قال النووي في المجموع. ГӀузруги букӀун гъос жамагӀат гьабун как байи танани, гъосие жамагӀат гьабун как баялъул хиралъиги щоларила. Гьединан хиралъи щоларин абунила ал-Имаму Нававияс жиндирго тӀехь Ал-МажмугӀ абулеб тӀехьалда жаниб. واختار غيره ما عليه جمع متقدمون من حصولها إن قصدها لولا العذر. Амма ал-Имаму Нававияв горев цогидав гӀалимчияс тӀаса бищанила цере арал гӀалимзаби жинда ругеб рагӀи. Гьез абулеб буго, гъов жамагӀаталъул кири щолин, хиралъи щолин абун, гъос къасд ният гьабунанани, жиндир гӀузру букӀинчӀабанани жив жамагӀаталде инаанин абун. Дица ният гьабунанани, дир гӀузру букӀинчӀабанани дун жамагӀат гьабун какде инаанин абун, гьединан дир къасд ният бугонани, гъове инчӀонанигицин дир гӀузру букӀиналдалъун дие жамагӀат гьабун как баялъул хиралъи щолила. قال في المجموع: يستحب لمن ترك الجمعة بلا عذر أن يتصدق بدينار أو نصفه لخبر أبي داود وغيره. Ал-Имаму Нававияс жиндирго тӀехь МажмугӀ абулеб, гьеб тӀехьалда жаниб абунила суннатаб бугин абун жинца рузманалъул как тарав чиясе, щибниги гӀузруги гьечӀогун, нехеца рехсарал гӀузрабаздасан гӀузруги гьечӀогун рузманалъул как тарав чиясе суннатаб бугин абунила ал-Имаму Нававияс МажмугӀ абулеб тӀехьалда жаниб жинца садакъа кьезе цо динаралдалъун яги гьеб динаралъул бащдаб динаралдалъун, ай цо меседил монета жинца садакъа кьезе суннатаб бугила, яги бащдаб меседил монетаялъул бащдаб жинца садакъа кьезе суннатаб бугила, щибниги гӀузруги гьечӀогун рузманалъул как тарав чиясе. Абу Давудицаги гьев горев хӀадисазул имамасги бицараб хӀадис букӀиналъе гӀоло. Гьеб хӀадисги ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, щив чи вугониги жинца рузманалъул как тун щибниги гӀузруги гьечӀогун, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абулеб буго, тӀабейила садакъа кьейин цо динаралдалъун, ай меседил манеталдалъун. Жинда гьеб меседил манета батичӀунани, гьелъул бащтӀаб жинца кьейин абин абулеб буго садакъаде аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Гьеб хӀадисалъул цогидаб куцалда бицараб хӀадисалда бугила Байгьакъи имамас жиб бицараб. Жинца садакъа кьейин абейила гьев, жинца щибниги гӀузруги гьечӀогун рузман тарав чияс цо диргьамалдалъун яги диргьамалъул бащтӀаб диргьамалдалъун, ай сереброялъул манета жинца садакъа кьейин абейила, яги гьеб сереброялъул бащтӀаб манета жинца садакъа кьейин абейила, яги цо сагӀ садакъа кьейин абейила, яги цо муд жинца садакъа кьейин абун. Гьединго цоги Ибну Мажагьица бицараб хӀадисалда бугила, жинца рокьул сахӀ кьейин абун яги бащтӀа сахӀ кьейин абун, гъодинан жинца щибниги гӀузруги гьечӀогун рузманалъул как тарав чияс. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги цӀалараб гӀелмуялда нахърихьине, гьелда рекъон гӀамал гьабизе. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела, тӀасияб дарсида Аллагьас хъван батанани нехеца цӀализе рузманалъул какил бицунеб фаслу, раздел, Аллагьас хъван батанани. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.